бүгінгі айбын 2024 облыстық біріншілігі бұл жарыста басқа да аудандардан келген оқушылар өз өнерлерін көрсетуде және де бұл айбын 2024-тің болу себебі ол жастардың патриоттық рухтарын және де командалық жұмыспен олардың тактикалық дайындығын білу үшін және де бұл не арқылы біз өзімізге патриоттық рухты және де өзіміздің болашағымызды осылай әскери бақытқа ауыстыра аламыз. Бұнда тек қана әскери мектептер ғана емес, оның ішінде аудандардан шыққан қарапайым мектептердің де оқушылары бар.